بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تربنا أكو مجال كم نتي كم عادة تنتي واي بيكم سرة واي علمي را تكو سيادة چیزیں تو هرالله علم وعلمي سنراين دبلو برباده. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. نمني توكو جل نرجع مرة عليه الصلاة والسلام نمني علمي بربادو راف خراتو کو جل کبھی یوکا خرا سینے کھن خرا سن یرو سے نسان علمی بربادو یوکا بیکم سدیم بربادو دیمو سهل الله له رب انصاف لافزا به سبب خرا سن سینو تین اے بسببه اے بسبب سلوکه سبب خرا سن سینو تین طریقا خرا لافزا الى الجنة گما جنتات خرا لافزا ربین beekumsi kuni hedduu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf seenaa namticha tokko warra banii Israa'el keessa ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dubbatan namtichi nama fixuun beekamu nama 99 fixeeti mee yoo kan araaramni na argamu taheen araarama Rabbi irraa barbaada yookaan ammoo nama waa beekuun deemee gaafadha jechuudhaan ka'ee imala isaa itti fufe. Osoo deemuu jiruuti namticha caabidee tokko irra dhufe akkuma Rabbitti gabbaran beeka malee akka silaa fatwaatti godha yookaan ilmii tana bal'inaan hin beeku garuu akkatti Rabbi gabbaran numa beeka. Namni amma inni niyyatee bira dhaqu kun jechuudha. Bira dhaqe yeroo bira dhaqu shee kajeen nama 99 nama ajjeeseef ani ajjeesan jennee ni beeke. Nama tokko kan nama 99 ajjeeseef toobaan ni jira hii gaafate. Jennaan ergama Rabbi maali namtichi abidee sun namtichi Rabbi gabbaru sun akkumatti Rabbi gabbaruu beeka malee fatwaa kennu waan hin beeynee fi maal jedheeni deebiseef lakkii nama 99 ajjeeseef araaramni hin jiru namni kun kan ibiddaati jeen akkasii jeeniiti isuma kanaa maal godhe jechuudha morma irraa darbe dhibba guute amma kanarra maaliif inni daliila kana fidadhe edaa beekumsa dhabuun lubbuu namaallee halaakteeti ta'uma mataa isaatu tanuma mataa isaatu gara du'aa geessiti jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni sun osoo ilmii kan beeku taate lakkii Rabbii fi siyadduu maan jiranii yoo dhugaa gara Rabbii deebitee toobatte Rabbiin siif dhiisaa osoo jedheeni lubbuun isaa sun nagaa baate moo hin baane lubbuun isaa nagaa baate inni kun siraar keessaa bahe moo hin baane bahe kanaafi karaa tokko yeroo seenu namni tokko amma namni kunuu nama ajjeese nama 99 ajjeese 99 ajjeesee beekumsa barbaada bahe namni kun maali ergamaa Rabbiin dubbanne duuba man salaka xariiqan yaltamisu fiihi ilman namni karaa takka beekumsa diin barbaada amma namni kun nama 99 illee hafixuuti garuu barachuu dhabe haraa nama 99 eegijjeesee booda yookaan eega nama 99 fixee booda barnootaaf bahe har'a waalaikum salaam wa barakaatu waalaikum salaam wa barakaatu barnoota tu sabaasee jechuudha. Maaliif nama 99 ajjeese fixee kana booda Rabbiin na araaramu moo na araaramu barachuu deeme jechuudha. Wanni tun waan diin beekumsa diin moo beekumsa diini miti beekumsa diin dhaggeeffadhu duuba waan namni kun irra gahu taa'u. Ergama Rabbi akka dubbatanii alayhi salaatu wasalaam eega nama kana dubbisee booda namni kun lakkii araaramni hin jiruuf hin jenne nama 99 ajjeeseef araaramni hin jiruuf jennaan ajjeese kanallee dhibba guute karaa isaatti fufe ammallee عالم بربادا بيكا بربادو جر وصودي مو بيكا تقول فما كنا عالم دوغان عالم نما فتوى قدو جيجرو نما مرتيلة دادا كنو دندو يجو لكن شيكا يجو الانقافت نمني توك نما يبجيزي ربي نيارا رما جنان يو دوغان كتوبة تدات إساف ربي يدو قردو ننجرو جي نمتيجي ونسي دور كنجرو أمو بيتانا أتي بيتانا بديتي بابا لفتي يدو بديتو جتة جرتا waan ta'eef jecha biyya tana keessaa bahee jee nagartee aalimni kun bahi biyya tana keessaa bakka kana ummata Rabbi gabbaruu jira ummata sanii makamiiti Rabbi kee gabbarii toobadhu toobaa kan kee qulqulleessi insha Allah Rabbiin siif dhiisaa jeen
amma nama kana wajjee seere galatoom jeeniituma biraa bahe amma beekumsa diin qabaachuun suni beekumsa qabaachuun isaa sun lubbuu isaallee baaseet isa kanallee hiraar jalaa yookaan ammoo yaaddoo isaa san jalaa nagaa baase jechuudha. Kun nagaa bahee karaa isaatti fufe osoo deemuu jiruuti duutitti dhufte. Duutitti dhufnaan ni du'e. Duunaan malaayikaan jannataatii fi malaayikaan azaabaa itti wal dorgomte nama kana. Namni kun khayrii tokkollee hin qabu. Nama dhibba fixe. Kanaafuu nuyi malaayikaa azaabaatu isa kana simachuu qabaa jettee malaayikaan azaabaatis itti horiite. Warri jannataatis lakki namni kun toobatee deemuu jira. Toobaa qulqulluu gara rabbii isaa deebi'ee deemuu jira. Kanaaf imalli isaa imala gaariidha beekumsa barbaada bahe. Toobaa barbaada bahe gara rabbii deebi'ee jira. Kanaaf namni kun jannata haqa godhatee jira waan ta'eef jecha nutu simachuu qaba jedhanii itti horiyan. Wal dhabbiin dhufe hedduu isaaniitti. Wal dhabbiin dhufnaan rabbiin nama fakkeessee itti ergee malaayikoota kanatti jechuudha. Nama tokkotti erge. Mee jarana waliin dhabinaa lafuma tana safaraa laalaa jedhanii agartee. Karaa inni dhufe kanaa fi karaa isaaf hafe kana kamtu irra dhiyoo kamitti dhiyaatee jira. Lafa inni badii keessatti babal'isa tanatti dhiyoo jira moo namni kun lafa itti toobachuu deemu tanatti dhiyoo jira qiyaasaa yookaan ammoo safaraati laalaa jedhaniiti gartee mala baaseef manguddummaa hedduu seen. Jennaan amma ni laalan lafa tan yeroo laalan hanga taakkuu takkaati lafa silaa toobaadhaaf itti deemu tanatti dhiyaatee kufe. Garaagarummaa taakkuu takkaa jechuudha. Hanga taakkuu tanaatiin lafa sanitti seenee jira. Lafa silaa achi deemee toobaa rabbi irraa barbaadu sanitti seenee kufee waan jiruuf jecha malaayikaan rahmataa yookaan ammoo malaayikaan jannataa fuutee nama san akkasii fudhatte jechuudha. Lubbuu isaa san akkasii fuudhanii waliin baanii jechuudha. Soo namichi gara rabbii deebi'ee rabbiin araarameef jechuudha walumaa galatti. Ulamaa'in maal jedhan aljahlu maradun laa yurjaa bur'uhu illaa bittacallumi jechuudhaan dubbatan ulamaa'in. Wallaalummaan diin islaamaa tana wallaaluun dukkana. Beekumsa duraatis yoo taate akkasuma beeka dukkanuma hundinuu. Garuu irra hamtuun ta diin islaamaa tana barachuu dhabu. Isii tana wallaaluun wallaalummaan isiidhaa tuni dukkana. Dukkan ammallee immoo wallaalummaadha isiin tun. Wallaalummaan sunuu wallaalummaa dhukkubaa. Dhukkubni sunuu ammoo laa yurjaa bur'uhu kan fayyamuun isaa hin kajeellamne illaa bittacallumi yoo barnootaan taate malee. Dhukkubsannee jira jechuun ammoo nutiin kun maaliif beekumsa qabnu miti dhukkuba qaba. Dhukkubni keenya kun maaliin fayya? Dhukkubni keenya kun barachuudhaan fayya jechuudha. Waa barachuudhaan fayya malee waan biraatiin hin fayyu. Teenyeetumaa miti jechuudha tattaafachuun hedduu barbaachisaadha. Keessumattuu akkuma torbee isinii tuquu yaaletti namoonni biyya baqannaa keessa jiru carraa bal'aa qabna. Carraa bal'aa qabna. Umrii dheeraa qabaachuu wajjin illee umrii dheeraa qabaachuun akka barnoota irraa nama dhaabne ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam fakkeenya godhadhee isinii himeetiin jira torbee darbe. Maali jennaan hanga bara 40 ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam alif hin jenne nama waa beekullee miti. Nama akkuma aadaa isaaniitu qubema isaanii tanallee barreessee dubbisuu miti. Rabbiin dandeettii akkasiisan hin kennineef waanuma inni gartee qalbii fi sammuu isaatti waraabbatu yoo ta'in alatti ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam وهم بريسانيد وما دبسوا كان لي ربين دندتي كسين كنيف قالوا دندتي ربين كنيف مالي سمو واتقابة أنا كرته كان جبريل أموهنا يرو قرآن هنا كره ديمو أكسمت القرآن هنا كرته رجما رب عليه الصلاة والسلام لا في رجما ربي تيف قومتي قالوا تكتي يجو هذه السنة كماتما الله كامو كانوا تبرچو جروهني كانوا مثال وقاف رتما بودا برك سيسن وقاف رتما رانغ دي جاتمي سدي وقادي دمي سدي كيستي وانا سند لغني يجو كان سو بنوني عمرين هنا متان كيسوساتي ربين سلا برا فرتما ترغم تو تني رغم تو نيدون وقا سودما فرتما يدو ترغم سودما في فرتما يدو ترغم جيتو هدو رغم تو ربي انما تو مالكيغا كمال غرسيسا علمي نما كون كان وايتي ايبچو دندو في سمون ساز كان تبلچاتو دندو نمني كوني نم اوسا قبو كان تو دندو وقا فرتما بودو تو غرسيسه دوبا يرو مسنو مو ربي مال جين ارغم ربي تعالى عليه الصلاه والسلام فاعلم انه لا اله الا الله بيك درا
dubbiin wanni gabbaramu hin jiru akka wanni gabbaramu hin jirre beeki maal malee rabbii tokkicha malee kun nama beekumsa jechuudha jalqaba rabbiin beekumsatti ajaje akkuma iqraati ajajetti jechuudha. kan ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam ergamaniin aayanni beekamaan iqraadha suuraan beekamaan jechuudha iqraa jechuun ammoo baradhu jechuudha beeki jechuudha rabbi yeroo itti buusu inni kun dursee ergamaa rabbii irratti buufamuun isaa maal nu agarsiisa beekumsi gatii guddaa qabaachuu isaa rabbi biratti nu agarsiisa jechuudha akkasuma beekumsa dhabuun lubbuu namaa balleessee lubbuu mataa namtichaallee akka balleessu seenaa namticha banii Israa'el kanarraa hubachuun danda'amee jira jechuudha. حديث بيرو كيست وعنه أيضا اسم رأودي فمن بن رجالة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي قال نجد من دعانا من يام إلى هدى كما كجيلومات نمن نما يام كان له من الأجر مثل أجور من تبعه نمن سجلت يميك أجيلوما سنوردو في لكوسنا مسانيتين من تات تركتا فكين جاب مسجد خنتي مهدرا كمنا رجنة يوم نما يامنه نمن كورني سارو فوتي دمني سارو فوتي أجري نما ديدما سني نوف ديم نما يام سني نديم أف خان سالي نصور راني رفامين خان ساني لين ساني راوسوني رفامين يجو من دعانا من يام إلى هدى كما كجيلومات كان له من الأجر مثل أجور من تبعه والرجل ديم سني أجري نرجتا لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا سنمو هنرسو من دا إساني سني راواتو كله هنرسو يجو من دا إساني فيس نما بريفما إسافمو lakkoofsa namoota inni yaamee dadammaysee kakaasisaniitiini isaaf deema jechuun mindaan maaliif karaa gaariitti nama yaame waan ta'eef jecha isumarraa odeeffamee mallee hadiisni قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نجد أن إذا مات يرود ابن آدم المنما انقطع عمله دلغان إنسان جتي إلا من ثلاث يو واسدي الراتات ملئ صدقة جارية سدين كي صدقة إسايات أكم جتشوفا لفا بيتي لفا تنغرتي ربي بجتش كي سابه كنو فا جتشو يا تامات الرنياتا يوكام مساجد ربي تنتجا جلني وكرم ربي رتي وان بخ جتشو والمغلطي ربي بجتش لفا توكو كن يوكان إيلا توكو قد يوكان بشام باس يوكان مسجد جاري يوكان مدرسة جاري صدقة جارية يجون خني يجو hanga wanni kun deemuufitti inni du'ullee duniyaa kanarratti mindaan isaa ajiriin isaa deemaafiituma deema jechuudha akkuma waan lubbuudhaan jiraatee dalagatutti jiruuti hanga eelli sun jirutti hanga lafti sun jirutti hanga masiinni sun jirutti oo waladin saalihi yad'uu lahu oo ilmi yuntafa'u bihi yookaan immoo beekumsa tokko baratee kan barsiisee jiru akkasuma kan namni itti fayyadamu beekumsa isaa san hanga namni gartee wal barsiisutti fakkeenyaaf ilmii tana nama biyya Itoophiyaa jedhamu tana fide jira ilmiin tun biyya Itoophiyaa keessatti hin cenne gammaa deemuma jirti sababa nama sanii deemuu jirti namni sun qabrii keessa jiraatullee dalagaan isaa suni deemuufitti jirti jechuudha daldalli isaa oluma deema malee gadi hin deemu beekumsa namni itti fayyadamu tokko hanga namoonni sirraa baratan sun wal barsiisanii damee tokkorraa gama damee kaanitti babal'atee hanga deemu sanitti hanga wanni sun hin dhaabbatinitti mindaan keessuni numa deema jechuudha osooti duutelee jiraatte waladin saalihi yad'uu lahu inni sadaffaa ilmoo gaarii qabaachuu yookaan ilma gaarii yookaan intala gaarii qabaachuudha yad'uu lahu kan isaaf du'aa'ii godhan ilmaan isaa sun kan isaaf du'aa'ii godhan yeroo isaan du'aa'ii isaaf godhan kana akkuma waan ofii isaatii dalagatu jirutti maaliif haqi abbaa fi haadhaa ilmaan irratti jabaa waan ta'eef jecha ilmaan abbaa fi haadhaaf kadhachuun abbaa fi haadhaaf agartee maqaa isaaniitiinis waan gaggaarii dalaguun addunyaa kanarratti akkuma waan abbaan isaaniitii fi haadhi isaanii suni waa dalagataniiti jechuudha. مسلم تو ديس حديث خنا اسمرا ودي فما ملي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي تين الدنيا ملعونة دنيا أبارم ترى ملعون ما فيها وان الدنيا سنة كيس جلوس أبارم هذا إلا ذكر الله وذكر ربي تهي وما والاه ربي قالي قدو يوكان مو ربي فتوري يجو خنا يجون وربي نما جج لغو وربي نرام أركرر أركمو يوتات ملي وعالما نما بيخاتكم ملي دنيا دونا بارم تودا وامراسا ملك يجوتي
دنيا دون أبارم تورا ربي فارسو في أكسم ربي تولجتشو في عالمنا الدنيا هنرى جيران تاتي ملي بيكتوتا بيكتوتا مسلم توتا جيتشو أو متعلما يوكا برتا نمني توكو إركما ربي برا لقيتو برتا توكو مو أكافا أولا ندبا أبوليني كانما أكافو كوني أبوليسا كان نغر غاري جدان أبوليسو كون يرى إركما ربي جلا تاي تدي سر جيفت وانا لي دغيفتا تفسير لي دغيفتا كانما إركما ربي تلفي متى جنان إركما ربي وان جلني عليه الصلاة والسلام سبب ما ربي رزقي سبلسيو سبب قربان من برا أولو كان تهو بيتي تاي جلني عليه الصلاة والسلام إركما ربي نمتي تانجيتو أمالي سبب رزقي نمتي بالله راتو كو بيكمس yoo xiqqaate mana tokko keessa namni tokko yoo baratu amma mana sanitti barakaan dabalamaa deeme jechuudha maaliif jennaan inni khayriirra jira inni sun carraaquu jira ani carraaquutu jira kun akkanuma ciisee too masjida oolaa jechuun hin taatu jechuudha maaliif jennaan inni sunis khayriirra jira sababumaa rabbii rizqii tana si bal'iseehu sababa gartee obboleessi kan kee kun as oolee gartee hadiisaa fi quraana dhaggeeffatuuni yookaan baratuuni jedhanii alayhi salaatu wasalaam ergama rabbii itti himan jechuudha ammallee min damasaarraa وأنا علمين كن قبر راجتو وأنا أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس راودي فمي ندبت أنس من خرج في طلب العلم نمني توكو كان علمي بربادو كيستي به في سبيل الله كرا ربي كيستي جرا حتى يرجع هم دي بهتي كرا ربي تيجونغا أكونا ما جهاد ديمي تمغرتي لبو في وريغو تيجو في سبيل الله يجون أكونا ما جهاد كيستي به لبو سا وريغو من ذا إني قبر راجتو kanaafi beekumsaan alatti ibaadaan illee nurraa hin qeebalamtu yoo beekumsa diinii kana qabaanne malee ibaadaan nurraa hin qeebalamu fakkeenyaaf man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna jedhan ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam namni dhumni jechi isaa laa ilaaha illallah ta'e jannatani seenaa jedhan yoo laa ilaaha illallah tana sirritti hin jenne yoo nuti lafzi minsiitu fakkeenyaaf laa ilaaha illallah yookaan ammoo yoo hiikaa siin beeyne yoo كنافي شهادتين مكان راكاني نتوري أسير أنا كذا هياتي جوار مرة وكاني شهادتين مرة وكاني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله جيت مكان راو كاني على ذكري لا إله إلا الله نوان تيب جيت يدو برباجسا وان تيب جيت نمني تكو مسلمتون ساتي في كافرتون سا كان أدت تبهون شهادتين مكان وان براتي نيمتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نمني توقع قلبي ساتين التدوم سي جنان كفر رجال إسلاماتي رفع إسلامات سيني مسلمة جد ما جيتون نمنسو كان فم اسمتنا هو أكملتك أجيل فني جنة الردي قاچون والقاچيسون تربة والقاچيسون برباجسات إيجي سيدنا سر فني بودا دورا نمني أكادمة الصلاة والبرسيسون برباجسات وصو علمي قدوس نيتشسينو انتهين أكادم صلاة والبرسيسون كنيا هدو مرتين سارة جت مالف إرجام ربي نور آمن عليه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي صلاة يرو صلاة أكان أنا صلاة نجار تنتي جرين إرجام ربي عليه الصلاة والسلام إرجام ربي أكادات صلاة كتابة كيستي حديث غرغرة كيستي أكادات إرجام ربي صلاة عليه الصلاة والسلام إبسميجر كان وان تيجي جا شهادتين مرة كاني أنقذن ديني والكو أتشيفني الربا كينيا كنا شهادتين مكانا را خانه قواچا دیمون عرب keenya kana qajeelchaa deemuun baay'ee barbaachisaadha ta'a sambooda suuraa faatihaa jira akkamitti faatihaa akka qaraanu namni as keessa jiru kun wal qixa namni faatihaa sirriitti qara'uu danda'u hin jiru nama tokko ta'e malee jechuudha osoo bakka guddaatti ol hin deemneen duratti ani akka yaada kiyyaatti asumarraa kaaneetum osoo waa wal barsiifnee gaariidha jedheeti yaada ammaa fi gara obboleessa keenyaatti isin dabarsa har'aafan asumatti hin dhaafa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh